Sıkacağız ama sıkamaz abi. Önemli mi? Ya oğlum ben deneme tahtasıyım. Oğlum sen bana vurdun. Ya abi git ya. Tamam ben sana 10 defa vuracağım böyle. Sen kardeşim yok. Ya arıyor. Yok gider ya. Fight! Сначала он говорит Андрей, потом говорит откуда зовут. Biraz zavut bol çıktı. Нет. Yine sağ ol. Kendi istiyor. Und gehen können die auch. Also die können laufen, so wie wir. Die können gehen.
заград. По-українськи, просто по-українськи.